بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Вай никахьах лаьцна дарс яра вай хьаяхьаш ерш. ДӀаяханчу дарсехь вай хьахдира стага шен зудчуьнца хила дезаш долу хьал, цуьнца юкъаметтиг ерг. ТӀаккха хӀинца вай хьахор ду, ши зуда йолуш, кхин а совнаха зударий болчо, цуьнан долуш долу хьал а, уьш цхьана чохь бита мегаш ца хилар, уьш реза а болуш. ويحرم جمع زوجتيه في مسكن واحد بغير رضاهما. Оцу стагана хьарам ду ши зуда цхьана хӀусам чохь йитар, и шиъ реза а йоцуш. Цхьа хӀусам аьлча, Ӏелам наха кхузахь цхьа чоь аьлла цара. Цхьана чоь чохь ши зуда йита йиш яц цуьнан, и шиъ реза а йоцуш. ХӀунда аьлча зударий, тӀаккха гӀийрат йолуш бу, тӀаккха эмгаралла ду цаьрца, тӀаккха оцу хӀумано дикачу балха тӀе буьгур бац уьш, шайн ревность хӀума бахьана долуш. ТӀаккха и ревность хилар Дала оцу зударшна чудиллина хӀума ду иза. Вай наной, бусулбанийн наной хилла, пайхамаран хӀусамнаной цхьаьна, АллахӀ реза хила царна, цаьргахь хилла ю иза ревность. ТӀаккха, амма, масалан, йоккха керт, йоккха цӀено ду цуьнан, масех чоь йолуш. ХӀоран шен-шен чоь ялахь, хӀоран шен-шен чоь ялахь, тӀаккха хьарам дац цунна ши цхьана чохь йитар. Амма цхьана чохь, цхьана хӀусаме чохь, цхьана чоь чохь йита мегар дац, и шиъ реза а йоцуш. ТӀаккха, масалан, и шиъ реза ялахь хьама, йита йиш ю и шиъ цхьана хӀусам чохь, цхьана чоь чохь. Масалан, зудчо ша маре йоцучу хенахь бехкам хӀоттабеш я йоцучуьнга: «Ахь массанехула тӀе зуда ялехь, суна сайна къаьстина хӀусам езар ю хьуна, суна цуьнца Ӏа ца лаьа», — аьлла. Суна и бехкам цо хӀоттабахь, иза цуьнан цӀийнан дас ларбан безаш бу иза. Цуьнан цӀийнан дас ларбан безаш бу, цунна тӀех чӀогӀа ваха тӀехь хуьлу иза тӀаккха, и шиъ цхьана чохь ца йитар. Масалан, кхин цхьа хьал ду. Зудчо, ши зуда реза ю, цаьршимма боху, тховший реза ю иштта цхьана чохь Ӏа. Амма цӀийнан да кӀадвелла цаьршинна, муха делахь а цаьршимма лелош долуш долчу хӀуманашна. Оцу цӀийнан ден йиш юй, и шиъ дӀасакъаста лууш яцахь, дӀасакъасто аьлча, йиш ю. ХӀунда аьлча хьакъ цӀийнан ден ду. Хьакъ цӀийнан ден ду. Оцо бахахь а, со реза ю хӀокху сайн эмгарца Ӏа алахь а, цуьнца къамел деш, цуьнца Ӏаш хазахета суна, суна цуьнах дӀакъаста ца лаьа алахь а, делахь а, стаг цӀийнан да кӀадвелла, и шиъ цхьана меттехь гуш, иштта долуш долчу хӀуманна цунна и шиъ дӀасакъасто йиш ю. وله منعها من الخروج من منزله. Оцу цӀийнан ден цунна бакъо ю хьуна, и шен зуда юхатохарх, араяларх шен хӀусамера. ХӀоккхахь кху Ӏусаймина, Дала къинхетам бойла, хаза билгалдина иза. Зуда араялара, хӀусамера араялара юхатоха бакъо ю хьуна цӀийнан ден бохуш долу хӀума цигахь билгалдан деза вай. Гуттар а чуьра ара а ца ялойтуш, чуйоьллина латтор а нийса дац и зуда. ТӀаккха гуттар а арахула ял лелайтар а нийса дац иза. ХӀора хӀуманна шен барам хила беза. ЦӀийнан ден бакъо юй шен хӀусамнана хӀусамера ара ца ялайта аьлча, бакъо ю. ТӀаккха ур-аттала шен да-нана долчех йол ша аьлча а цо дуй, шен да-нана долчех йол аьлча а, шен лаахь цӀийнан даса ца яхийта йиш ю цуьнан иза. Цуьнан цо ма гӀо аьллий цуьнга, хьажалахь, цо ма гӀо аьллий, хьайн да-нана долче ма гӀо, цхьанна метте ма гӀо цо аьллий цуьнга, оцу зудчун бакъо яц цхьана метте яха. ХӀокхо хӀун гойту? Оцу цӀийнан ден хьакъ доккха хилар гойту. ЦӀийнан ден хьакъ зудчунна тӀехь долу доккха хилар. ТӀаккха кхидӀа долуш долу хӀуманна хӀун аьлла хета вайна тахана болуш болу цхьаболу зударий, цӀийнан дас чохь сацахьара бохучу, со сайн доттагӀа йолчу йода, со и цоккха яхана йогӀун, со оццу яхана йогӀун, со туькана яхана йогӀун, со цхьана динче кхетта йогӀун бохуша, цӀийнан да реза а воцуш, чохь Ӏе боххушехь лелаш болу зударий. Хьан да-нана долчу яха магаш дац шариӀато, хьан цӀийнан да реза вацахь, чохь Ӏехаве бахахь. ХӀунда аьлча и цӀийнан да цуьнан эла ву. Оцу зудчун эла ву иза. ТӀаккха иза яхар бохуш долу, араялар бохуш долу хӀума билгалдо вай. Нагахь санна да-нана долчу яхар хьахдо вай, масалан, дукха хьолехь шен цӀа ма йоду и зуда. Я бен дац иза, да-нана долчу а хӀара хьукм хилча, кхидӀа болуш болу зударий, кхидӀа долуш долу адам а тӀех хьакъ ду уьш цига ца бахийтаргахь. Масалан, зуда шен цӀа яха лаьа шена боху цо. Яхийта еза цо иза. Гергарло хӀоттар ду цуьнгахь. Амма цигахь, масалан, оцу и цига яхча, оцу цӀийнан дена цуьнан зе хуьлу-кх, масалан. Я зе ца хуьлу цунна, масалан. Я зе ца хилахь, яхийта еза цо иза. Амма цунна зе хуьлий цунах, масалан, яхча, масалан, цига яхча цунна зе хуьлуш далахьа, я оцу зудчун зе хуьлийла, я оцу стаган зе хуьлийла, и санна хьолехьа яхийтур яц цо иза. ХӀунда аьлча, масалан, иза шен нана йолчу воду, шен нана йолчу яханчахь цу нанаса, тахана цхьаболчерачара санна, хьан майра ду хьуна, цхьанна хӀуманца бала болуш вац, и хьенех динарг гой хьуна. Цуьнан цӀийнан дас мел дика кхобуш ю иза. Хьайниг вац иштта, тхуна лар тӀе нуц ца хили цунах, хьо цуьнга а ца йоьдуш, цхьа кхечуьнга хьо яханехьара до хьенеханга, хьайна тӀе зало даийтина, хьо цуьнга яханехьара бохуша. Оцу зудчунна, оцу нанас и хӀума дуьйцуша, оцу зудчун зударийн хьекъал гӀийла ду. Цунна и васвас, цо оцу ойла цунна галъяккхуша, тӀаккха муха дичи а, шен нанас дийцинарг хьа а лаьцна, иза зуда чу еача, цӀийнан ден мелла а реза йоцуш хир ма ю иза. И зе цунна деш далахьа, масалан, тӀаккха до хьенех динчун цӀийнан дас цӀе мел йоккхург чу а кхоьхьуш латтош ю иза бохуш, масалан, зударша тахана лелош долу хӀумнаш. И санна хьолехьа, оцу стеган бакъо ю и зуда ца яхийта. ХӀара шен нана йолчу яхар ду шуна. КхидӀа берш, тӀех хьакъ бу шуна цига ца яхийта, нагахь санна цунна зе деш далахь. Оцу цӀийнан дена зе хуьлуш далахь. Я, масалан, уьзза юкъе догӀу, новкъахьа оцу нанна кегий нах го, масалан, хаза ковш нах го цунна, а хӀокхуьнан нуц иштта вац, масалан, хӀокхуьнан нуц эрча ву, я хӀокхуьнан нуц къе ву, цо оцу зудчо тӀехдетта оцу шен йоӀана, хьо до иштта цхьа хаза товш кӀанте яханехьара. Хьо иштта хир ма дара, хьо тӀаккха ирсе хир ма яра хьо. Хьо оцу къен стаге яхана ду хьуна. Хьайн дахар дохийна ахь бохуша, цо и хӀуманаш дийцахьа, цӀийнан дена зе ма дуй цунах хуьлуш дерг. И санна хьолехьа, оцу цӀийнан ден бакъо ю, и шен зуда цига ца яхийта. ТӀаккха, масалан, и яхча зе а ца хуьлу цунна, я пайда а ца хуьлу цунна. И санна хьолехьа, зудчуьнга билгалдечу гӀолехь ду, и зударий шен хӀусамма чуьра ара ца йийлара, иза дика хилар. Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وبيوتهن خير لهن». Аша Делан лайш буй зударий, бух ма толаша маьждигенаш, маьждиге бахарха. Хьажалахь, маьждиге бахарх бух ма толаша шайн зударий бохушехь Дала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀаьхье хӀун боху, церан хӀусамаш царна гӀолехь ю шуна боху. Цу маьждиге лелачалла а, цу хӀусамаш чохь гӀолехь ду. Делахь маьждиге яхийтахьара шайн жамаӀатца ламаз дан зударшца. Аша йижарий вовшахкхеташ бара, я дарс яра цигахь. И дара аьлча, тӀаккха яхийтур ю цо иза, юхатухур яц цо иза. لكن, боху Ӏусайминс, لكن لو أصرت على أن تخرج فهنا الأفضل أن لا يمنع. Делахь оцу зудчун чӀогӀа иштта юха-юха бохуш ю-кх, яхийта ша, ара ялайтахьара ша бохуш. И санна хьолехь цунна ара юха ца тоьхча гӀолехь хир ду хьуна боху цо. ХӀунда аьлча жиммала оцу зудчунна паргӀато бохуш долу хӀума делча, иза цӀийнан ден дукха везаргахьа, тӀаккха цаьршинна юккъехь долуш долу дахар дика хиларгахьа совдала герга ду иза. ТӀаккха хӀора меттига шен олуш хьал ду боху цо. И тайпа долуш долу хӀума хьекъал долуш волу стагана шен хӀусамехь и болх муха лело беза, цунна дика хаьа иза боху цо. Иштта дити цо иза. Цул тӀаьхьа жайна яздина волуш волу муаллифо боху: «ويستحب إذنه أن تمرد محرمها». Оцу майра вуй, оцу зудчийн цӀийнан де, цӀийнан да эр ду-кх вай, оцу зудчийн майрачунна дика ду хьуна, Мустахьаб ду хьуна оцу шен зудчун пурба дала, нагахь санна и шен зуда шен махьрам вуй, да валахь, ваша валахь, тӀаккха иштта шен болуш болу чуьра нах а, цаьрга хьажа, тӀаккха уьш цомгуш хилча, царна Ӏуьналла дан яха. Шен махьрамана Ӏуьналла дан яха, цунна пурба далара дика ду хьуна боху цӀийнан дас. Масалан, зудчо эли цуьнга, яхийта аьлла, шен да цомгуш ву, цуьнга хьажа стаг, иштта хьажа везаш, тӀаккха шайн нана йоккха стаг ю, цуьнга хьажа ца ло иза, ша хьажа езара цунна, цунна уллехь хила езара ша аьлча, тӀаккха цунна пурба далар дика ду хьуна цо иза, хӀунда аьлча цуьнгахь дика долу дела а, гергарло хӀоттар долу дела а, даже оцу невцана а, оцу тундена юккъахь ца кхетамаш болуш цаьршинна юккъахь мостагӀалла далахь а, оцу цӀийнан дена оцу шен зудчун пурба делча, иза деза дерг ду хьуна боху цо, цуьнан хьал лардина, оцу зудчун хьал лардина. ХӀунда аьлча наха и хезча а нахана, масалан, хьенехо шен йоӀ а, шен зуда, да цомгуш волчу оцу дега хьожуш ца юьту боху цо иза аьлча, иза наха вуьйцур ву, иза гӀийбаташ дийр ду цунна. Цундела стагана дика ду иза яхийтар. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, оцу стагана тӀаьхьа хуьлуш, цунна яхийтар тӀаьхьа хуьлуш хьал ду, нагахь санна кхин цхьа а вац цуьнан гӀуллакхе хьажа. ХӀинца кхо шен зуда ца яхийтахь, да ву кӀел вуьссина, цхьа а стаг вац цуьнан хьажа, дан хӀума доцуш вуьссина ву, и санна хьолехь тӀаьхьа хуьлу цунна, важиб хуьлу оцу стагана шен зуда яхийтар оцу шен дега хьажа могуш воцуш волу. وتشهد جنازته. Иза, и адам делча, оцу зудчун, масалан, тезет хилар, гергара стаг велла хилла велча, цига яхийтар дика ду боху цо, цунна пурба далар. Делахь хӀора а хьоле хьаьжжина хир ду. Ӏусаймис билгал ма даккхаре, зуда цига яхийтар, масалан, цунна лууш дерг далахь а, кешнашка дӀаволла, шен да дӀавуллуш ву, цига гӀуш зударий бу, цаьрца кешнашка яха йолу со, тезет дакъаэцна ву бахахь, яхийта, ца яхийта йиш ю оцу стеган, хӀунда аьлча иза зударий болх бац иза. Умму ӀатӀийяс дийцина долуш долу хьадисехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъа хьош дахарх зударшна нахьи дира тхайна. ЧӀагӀдина, хадам болуш ца дира цо, делахь тхуьнга ма гӀо элира цо аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу наха хӀокхунах хьаэцна хӀокху хьадисах, макрух бен дац аьлла зударшна дакъа эцна кешнашка бахар. Амма цара и тӀаьхьа тӀеаьлларг, цхьаболчара иза хьарам ду аьлла. ХӀунда аьлча и тӀаьхьа цо тӀечӀагӀ ца дира тхуна бохуш дерг оцу Умму ӀатӀийяти, цуьнан къамел ду иза аьлла цара. Цу хьадисехь дерг. Муха дийцича а зударий боьлхуш бац кешнашка дакъа эцна. Я и шен зуда, масалан, мохь хьоькхуш, йоьлхуш, инзаре хӀуманаш леладой хаьа оцунна. И санна хьолехь а яхойтур яц иза. Уьззалх юккъе муьлхха долуш долу тезет догӀу. Тахана зударий тезета бахана а ду, арабевр бара-кх бохуша. ГӀуллакх долче, доцче оцу тезетахула буьйлабелла лелаш ду, эладитанаш ду уьш, лелаш бу уьш. И тайпа болу зударий шайн чохь совцо беза. Цхьа а хайр дац цара арадаьккхина лелош долуш долчу хӀумангахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа: وله منعها من إجارة نفسها. Оцу цӀийнан ден бакъо ю и шен зуда юхатоха, шен дегӀ дуй цо царна гӀуллакх дан даларгахь. Масалан, вай масал далийча, хӀинца нянька хила ду-кх вай, я цхьана чохь уборщица хила, я кхидолуш долу цхьана гӀуллакх дан, зудчо тӀелаьцна-кх цхьана нахана ша гӀуллакх дийр ду аьлла, церан цӀа а юхуш, масала. Оцу стеган бакъо ю иза юхатоха, цуьнга гӀуллакх ца дайта. ТӀаккха, хӀунда аьлча цӀийнан да ву Ӏуьналла деш верг, дола деш верг оцу зудчунна долуш долчу хӀуманна. ТӀаккха Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, тӀаккха зудчун цӀийнан да цӀахь волуша, цӀийнан да цӀахь волуша суннат марха кхаба йиш яц цуьнгара пурба доцуш аьлла цо. ЦӀийнан ден цуьнга хьашто хилахь, шех марзо эцийта а, хӀума дан марха кхобуш хилча, цо иза юхатухур волу дела. ТӀаккха дегӀ, тӀаккха иджарату нафс аьлча, и бохург хӀун ду, зудчо ша цхьана гӀуллакх дар, эр ду-кх вай, кхечарна гергахь гӀуллакх деш цхьа тӀелаьцна-кх цо, ахча лур ду аьлла, масалан. И санна хьолехь иза стаго ца яхийта бакъо ю цуьнан, хӀунда аьлча нахана гӀуллакх даргахь зуда цхьаьна чу а оьхуш, я няньга хилар хилойла, я церан чу уборкаш яр хилойла, иза цхьа лахара хӀума ду цуьнгахь. ТӀаккха хьенех зуда нехан уборщица ю бохуш, масалан, дийцича, я хьенех зуда оцеран няньга ю бохуша, церан чу а оьхуша, церан лай йолуш санна хӀума нисло иза. И санна хьолехь оцу стеган бакъо ю иза ца яхийта. Амма, масалан, шен чохь иза болх беш елахь, хӀуманаш тоьгуш ю-кх иза зуда нахана, масалан. Я, масалан, бер цхьамма хьа а даладо хьал оцуьнга, бер леладичи а хӀума дац оцу зудчун, шен чохь, шен хӀусамехь, нехан чу дӀа а ца оьхуш. И санна хьолехь, я, масалан, нахана хӀуманаш тоьгуш иза елахь, оцу стеган бакъо яц мехах и хӀуманаш тоьгуш елахь, и юхатоха. Нагахь санна шен хьакъ а, цӀийнан ден хьакъ а оцу зудчо эшам беш бацахь. Масалан, нехан гӀуллакхаш деш, ахча доккхуш ю ша бохуша, хӀуманаш тоьгуш я кхидолуш долу, масалан, чохь торташ еш хилойла, яа хӀуманаш еш, уьш юхку гӀерташ ю иза. Оцу цӀийнан ден ша аслунгахь бакъо ю цунна и пурба а делла, и болх цуьнга байта. Нагахь санна оцу зудчо и хӀума бахьана долуш, цо беш болуш болу болх бахьана долуша, цо цӀийнан ден хьакъ эшадеш делахь, тӀаккха иза юхатоха бакъо ю цуьнан. Цуьнан и болх цуьнга ца байта бакъо ю цуьнан. ТӀаккха хӀокху Ӏусаймина схьадолчу меттехь хаттар а хӀоттадой, олу цо. Масалан, дешаргахь, дешайтаргахь хӀун олу аша боху, масалан, деша яхийтар, иза оцу юкъа догӀу аьлча, юкъа догӀу иза, цӀийнан ден бакъо ю и деша ца яхийта. Масалан, иза хьеха, масалан, деша аьлча, хьеха йоцуш ю-кх иза. Школе хьеха яхана иза. Цуьнан бакъо ю иза ца яхийта цига, хӀунда аьлча цигахь дукха динехь нийса доцу хӀуманаш хуьлу дела, зударий, стегарий цхьаьна дӀаийна. Цхьана класс чохь зударий, кӀентий, тӀаккха хиларца кхидерг, кхидерг, тӀаккха массанхьа директорский чохь зударий, стегарий цхьаьна Ӏаш, цхьана чу массо а меттехь боьхалла ю цига, тӀаккха дӀаийна. Цундела оцу цига бакъо ю иза цига ца яхийта. Цига ца яхийта бакъо ю цуьнан иза. Амма цо бехкам хӀоттабинехь, масалан, деш ю иза я лор ю иза. Болх а ша бег бац бан мегаш, массо а меттехь зударшна, масалан, я стегаршна. Амма зударшца къаьстина болуш болу болх бу-кх. Масалан, берийн лор ю и. Берийн лор деш а цо, тӀаккха ша маре йоцучу хенахь боху цо шен цӀийнан дега. Шена болх бан лиар ду боху цо. Ша берийн лор деш ю, шена болх бан лиар ду цо бахахь цо, шена бехкам хӀоттаби-кх цо. Ша хьоьга цхьана бехкамца йоху, ахьа ша и болх бойтур балахь шега, масалан, оцу больницехь берашийн лор. Дика ду аьлла цуьнан цо дош делла, и барт цаьршинна хиллехьа, тӀаккха кхочушбан безаш ву и болх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أحق الشروط أن توفوا به ما استحللتم به الفروج». ТӀех хьакъ долуш долу бехкамаш аша кхочушдан дезаш дерш, уьш аша бехке меттиг хьанал яккхар ду хьа цо. Яъни ахьа зуда ялочу хенахь хила долуш долу и бехкам бу иза. Масалан, бехкам хӀотта ца бина цо, делахь а дӀахьехар тӀехь я лоьрийн болх бар тӀехь а, принуждение хили-кх оцу зудчун, масалан, цӀийнан да къе ву цуьнан, цунна нафакъат луш вац иза, цунна даамал латто йиш, даамал латто хан ахча долуш вац иза. И санна хьолехь хӀун дан деза аьлча, и санна хьолехь зудчо харжам бийр бу цунна. Оцу зудчо эр ду, ша я дӀахьоьху шена ахча хилийта, вайна яа хӀуманна, хӀуманна ахча хилийта, ша Ӏамийна долуш долу нахана дӀахьоьху ша, я ша шариӀатехь вайшинна никахь дохадара, масалан, фасх яр олу, вайша дӀасакъастаде аьлла шариӀате йолу ша. ХӀунда аьлча яа хӀума йоцуш, шен нафакъат доцуш ша Ӏойла дац цо аьлча, Ӏусайминс боху, шена хетаргахь цо и харжам цӀийнан ден белча оцу шина хӀуманна юккъахь. Я ша болх бо, я дӀасакъаста деза аьлча, иза реза хир ву боху зудчуьнга дӀахьехийтар тӀехь. И гӀу тӀаккха бу дӀахьехийтар тӀехь, тахана зударша хӀума а лаьцна шайн луъ-луъург леладан хьоле даккха мега иза, дӀахьехар цигахь хьарам хӀуманаш цига далахь, оцу зудчун ша цига еха бакъо яц цуьнан. Вай бохург оцу зудчун мегаш долуш долу дӀахьехар далахь, я оцу мегаш болуш болу болх балахь, лоьра болх, масала, зударшца къаьстина болу лоьра болх хилар, я берийн лор хилар, иштта долуш долу, я хӀуманаш дегар далахь, и тайпа долуш долу хӀума ду кхуза лууш дерг. ТӀаккха: «ومن إرضاع ولدها من غيره إلا لضرورته». Оцу цӀийнден бакъо ю, и шен зуда юхатоха, доьзалхо вакхорха, нагахь санна цуьнан бехкам цхьа необходимость яцахь. И бохург хӀун ду, марехь хилла, масалан, доьзал волуш вакхош, жима бер долуш, зуда ялийна цхьамма. Оцу стеган, масалан, хӀинца шолгӀа маре яхана хуьлу-кх иза, и бер дуьххьара хилла майрачунах ду цуьнан. И бер цуьнга дакха ца дайта бакъо ю оцу шолгӀа волуш волчу майрачунна, нагахь санна дарурат цигахь яцахь, амма дарурат елахь бакъо яц цуьнан иза юхатоха. Дарурат хӀун ю, масалан, оцу беро оцу ненан накхий бен кхин шура ца юу цо. И санна хьолехь и бер далойтур дац, и бер мацалла латтадойр дац, цунна ваджиб ду иштта кӀелхьардаккхар, и дакхадайтар. Я, масалан, зудчо ша шолгӀа маре йоцуш эли, шен бер дакхо лиар ду шена аьлла. Хьоьга еачи бехкам хӀоттаби-кх цо, шарт хӀоттади цо, и стаг реза а хили цунна. И стаг реза а хили цунна, тӀаккха а дакхо дезаш ду иза. Амма цӀийнден хьакъаш даккхий хилар гойту, оцу хӀумано бер дакхо дезаш кхидерг доллушехь, оцу цӀийндас нагахь санна шолгӀа маре яхана ялийна ю-кх цо иза, цхьа марехь хилла дакхош бер долуш жима. И бер цуьнга ма дакхаде бахахь, шена ца лаьа и дакхадан аьлча, оцу цӀийнден и зуда юхатоха бакъо ю, и зуда цо аьлларг дан дезаш ду, вай хьахийна долуш долу хӀума цигахь нагахь санна дацахь. Кхечанхьа долуш долу бер аьлла ду, амма шен бер, масалан, шен бер ма дакхаде баха бакъо яц оцуьнан. Ден шен бер ма дакхаде баха бакъо яц, нагахь санна и дакхадаргахь оцу нанна хуьлуш цхьа зе дацахь. Кху тӀехь дерзойтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.